Tariki na 22 mutinyi no yo 11 umwaka wa 2024 nakyo nairanire na inde nkomanye kionga chinsa 10 unatwikira semesa ya mangana mayana bibuna genda kwatika kurwase chinsemo oikala so kenkomanye Cynthia Kiribo kurasa mimanyire gotoronera Wilson Makori. Chakira na serit koliare na matemu a KCSE anyare kwa bakagwikira omoerio seti skuru a oimeyense ya Kenya na gukwana ekeraringe kwena na matemu cha seti skuru a orit koliarero bonigo modisisi we sub county ya Masaba nota serieta Madam Stella Wanyela nganyare goteba muna ebyo gose ebikole byo bwibwa matemu tibira rekana hase sub county ya Masaba nganyare kwa bakubasegeta bayiboli kolena bana babo chingaki barasi yenta. Exercise imekuwa mzuri tangu tulipoanza siku ya kwanza. Administration ya examinations imeenda mzuri, tumekuwa na teamwork, tumefanya kazi vizuri pamoja na the multi-agency team ya Masaba North. We had a few cases of our girls who were blessed with the young ones, but that did not hinder them from undertaking the examinations. I want to thank the teams, starting with the security team, for the good coordination and for provision of security during exams. I want to thank the education department, the TSC department, and the center managers, that is the principals, for conducting the examinations well. We have not had any issues of exam malpractices. And from the reports we have received from the monitors from NEC and other external monitors, we have received a good clean bill of health as Masaba North. I think we had an issue about the person who was arrested on Instagram, who was having an Instagram group. That person was not a member of Masaba North. And he was arrested in Kisii. So I don't have much to say about it because investigations are ongoing. So as we enter the festive season, this is December, I want to urge all the parents to mind about the children at home, to ensure that children are taken care of, and also that they monitor the movement of their children and ensure that they are close to their children and just monitor the activities. Those children have come. Se abonchurele bechiro ya gesima nigo bano beso kirina kwe murunganiria okobabo bewechire yuna bwo kuboro kobolendi ase chinsemecho okuokuirira oboibi bwe gose oboibi bwe bintu byabo chinga kibakonyara kwa baba bakora obonchurele bwabo ile kwenyoleria ngere ya kiraritko nasi bano baboliria serikali mbiga baraikorwa sensemeyu konyaka baba gwesoke na kubaroserie chire yo ya gesima. Abonchile kurwase chiro ya gesima wodi ya gesima gobeso kiretane nieri gukwanere mechando babwate ase bakwanere nyomba yo boncholia yaga chitwe kurende bono yakurire ngaki ntambe etanye gochaka emirimo ase nonya nababego batagwire merangu egento kiabairo bwo bonene asa matukare bosio iga gesima ndu bwato mojando barigiti aito twabekere tuga merango yatago irungo erekare gwetera asobole ndio buya butayo echiro tiaga chitwe no mo MCA itwe the former titiana ko igoro abangine bako twero isiko bakoneria chinyanya chinye ni chiko ne chiro nero abwate mirango yatago irwe abaibi baoniri tukoreta mana gutokonio umuberocha ase marigiti twarosera tikunto bwati bokonyi wano tukochikomya kwa uchichituka emuibero toita ebintu byatweru obolendi ase chire yiga nigo bwakeire mono kubwatekana no kubora gwetaya ase geka kimetinye tano nomo igento gekuba beterere gosie kemeremo yabo yobonchire kendabu elyo gwetanga kurwase igesunte kebe ndire tukorera ko cyasore ngesimando bwatitaya taya itwe ya limite emetienye tano ya edire nomo amache are ase chire yiga boigo amone chinyomba cya kebara nigo biraroro aso mugwekano asebate banga tanya kubakonya nabo igo chinyomba cya kebara tichiri ase kerengo kigwenerete elyo gokonya ase engaki etakire na mono chingaki choboncheria icho ere iga ndiri gochieka mirango yatagoirwe management ere poa
Lechicho mate garia iligo simigwa echiro telikwa buswa. Nonya manja ade chiro iga ale metwe miaka ya edire 5 na. Ndana koigorwa ndana ko bana obokonyi ko chengesima no ade iga. Ni fact evidence stangi nandi bidiko konya kende. Elio konya robokonyi nigo barure birero byabo gochase omo musibe wodi ya Gesimo Musike Kenneth Atutinya meino baikange elio ko bakonya nalio barayikirania emirimo yabo yobonchule boronge. Togo sabo mwa MCA onyara ko tokonya. Dire twachire iga no ko birero byaito mo MCO ito Kennedy Nyameino. Ayo ito Kennedy Nyameino. Koranje to ikange. Inkuripotera gatembe kurwa se echiru ya Gesimo gotoke wodi ya Gesimo bogetutu masabemi county ya Nyamira inche Freddy Agari. Kemaiga ya baraiba chorire kurasoro gongorwa gusi kumira na Muchio Nairobi elio gochamo na ukwanira chinchira abanyara kwa bakobe kana bigemero belio elio gokinya egesaku kyo mugusina bwo bakorera abagusia magenderero bono nigo yoro mujumbe bwensemo ya babasi Musike Innocent Obiri bono niga sokire na gukwanira ekikairete oko umirano uko na satabiri aba nainchi gusaba gusi kunya kwa bakorusia kerengeli keringa uko umirano uko nigo kwa bwateganga gite tutwale common approach ekara to kuligia magenderero gujabusi ikina kia ringi number 1 but also ekara mangana abere gusi we take common stand twagamba to take common stand for now tuanze zina abana babunge bali bachorire onye togo jugo wenda kuchia saba abale bale ngora bakoro that is later kende beyond project and beyond we can se kuru mwanzo tuanze kurwa unity y'abajumbe bali bachoje kali wikebe manyangane serikali ya bali bayakirite chikura na batayi yakirite bali bakoye support na bali koye support je no mujumbo wazi tindiko sabu bali bali go support boka Sensemenda basaibono nigo baboliwe gotwe sokia ase ubonge eli kubolie birogo byage siasa ase chigose kubolia chikura ne birogo byage siasa batari konya kwa bakuobo akende yonsi eli obunenchere yemoyo kwenyorera mabagana bwigo kwenekya ebirero byabo konya kwa babire bikyo kigwa se serikali enne wetera konya kwa bakuibwatania na birobyo Nari kusaba basaiba itase county yetu ya Kisii Mosoka sobonge aseri tukoliria togocha gokoro bochori ase grassroots tarehe 27 jimurumura ikurasa county ya Kisii nko basabaiga obochori gose utakakomeke kiama gito ke very strong wikagetwara abasaba ke very vibrant very uniform abasaiba so mete bamaitesi bakuru naspaguche elinde to soke litukolia sobonge turwanerere birogo biria na ekertu arwanerire birogo mbere bigo chikoba vacant kurwa se polling station tocha se ward level tocha se constituency level tocha se county level na we go to the national government nali ko basaba saiba ito ase county yetu ya Kisii ase chi ward for 5 tarehe 27 mumutyenyoyo mosoka sobonge kwenda kwirwa na kurwanira kochorwa etokabwate mainstream ebwata abantu 10 tukatware women league ibwata abantu 10 tukatware youth league ibwata abantu 10 na persons with disability igotoko chikochora abantu 30 pa polling station as each polling station chance p tubwata across Kisii county Okorera baraya bangi nigo baikirana samatanga yoko mwenye Senior Chief Justin Masese Muchache asabanyara kwanira amangana mange nemo na magendremi county ya Kisii na buna barayigo bwenete gotigana amangana mange na kunyaka babago kora siasa chomarembe me county ya Kisii Ono kwata na serikali parenye ekero ya mwaka kwa mwete na family na madeni chango ngene fulani bi igombi ya mwana na mushini Ndebe na lettre Paul yani na korwa family y'umwaka tato mwaka sinyenye chai family y'umwaka sokoro yani sine chief Nyandusi lettre Paul yani ya bene uchisi family Umunyari bari muromo usiako na kwamo umunyari banyari tigabamo abana siasa balakora siasa lakini kurwania abantu bane ni ndiamuri bas
abaminu n'umusani wa n'umusike kombo lakini atebese family ngimapore sabagate n'umutegetsi gabo nari busongo Elijah Ogoti chiwayo bebo Kirabo manchi umurigeno to ikira mwere we kionga chinsa ikomya senchira yo wenye ayo manaenda mangi no nyora se kionga chinse na buge kionga chinsenye unagenda to wateka senchira ayo wikiranu tore marogo bengi ya tore weekendingi ya happy sabbath asi everybody abanya sabato na bugo munyara kwa mukwego kya asi chinsemo baba inche Cynthia Kirubo kuranse manyeriwo tongenera Wilson Makori sema transmission na DJ Enoch Abuigo kurasensemo yechi kamera nere DJ Reels.